Jotono hambai. Thansani news nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Tini hai norokni bagwi belaino interesting video tuoi phai wngkha. Yang khe Tipra Motha. Yang phaisi hinkhe IPFT. Demand hinkhe belaino alada alada. Kisu difference alada ya. Yang khe Tipraland, yang khe Greater Tipraland. IPFT ni khe Tipraland, chini ADC area no separate state swnamani. Belai ni kaham kok. Hingkhe Tipra Motha ni wngkha hingkhe chini sara ADC area ni amchaio tongnai no bo, haikhe ADC ni amchai chini Tiprasa tongnai no bo khop kha. Tei kisa phuar mani. Belai ni kaham kok. Je chwng nuk tongkha, thangnai rogo bo haino Delhi o thangwi borok interlocutor hai khe bo A K Mishra ji bai kok salai kha. Tipraland ni hai khe bo Greater Tipraland ni kuno no bono dabi maya hinkhe kuno compromise khaiya. Hingkhe tei kaisa kok belai ni interesting. Ta IPFT ni wngwi Vice President bumung khuliya. Press meet bo saising saising khai sakha, omo hai chairperson no chwng lathi rwui khibimao. Mane chini demand no maya hinkhe chwng norokjak borok bai o chairperson chair no lathi rwui phano khibi mano hai da. Chini Greater Tipraland hai khe Tipraland maya hinkhe chwng chair o achuk tongwi mungsa lab wngya. Belai no nangmani kok. Hinkhe abo hai kheno chwng jara chairperson tongnai borok rok bo uansuk laiyano nango. Hinkhe jara chini thinangni bagwi, chini Tiprasani bagwi chwng separate state nango. Bo to joto saimano chwng rwngwi, kwrwng, rwngya. Joto saimano, besibak saimanai hinkhe chwng Tipraland hai khe ba Greater Tipraland nango hin saimanai hinkhe chini public rok se. Public rok se Tipraland nango hinma sao, twmani hwnmale buini yakni banchenani. Buini yakni satok mitok khaijakmani, buini yak, buini oro thangwi jekhuno no sasa kuksa mangmani chini ha saka o tongtwtwi chwng chini ha no kwmajak tongkha. Haini bagwi se jotono Tipraland hai khe bo Greater Tipraland ma salaimani. First ya Tipraland sisa rwkha IPFT party kaham no. Phiya success khaimaliya, hingkhe ta haini bubagra ni netrite Greater Tipraland bwswk jora bongno tei phano poito khai tongo, takswk jora kaham no cholai tongo, khe thinango bo kaham cholinai hinwi. Hingkhe oro nukjakha IPFT Tipra Motha demand pherlaiya. Sudu tei bo sai thangkha, IPFT ni hinkhe ADC area no separate state swnamnai. Yang Tipra Motha hinkhe ADC area no bo swnamnai, tei ADC ni phataro tongnai chini Tiprasa borokno bo twi dul sinai. Tei kisa phuarmani jaga. Khe belai ni chamani kok. Hingkhe oro hingkhe swngmung omo si belai interesting. IPFT Tipraland demand khaio chini Tiprasa wngwi. Tipra Motha Greater Tipraland demand khaio chini Tiprasa wngwi. Ta question hingkhe omo si, tak chini BJP o tongnai Jonojati Morcha rok ni borok le twma nai? Borok twma nai? Chwng Tiprasa bai Tiprasa no down khaiwi na chairperson de nutuk, na ang sak sak powerful wngnai hinde khaka? Na bahai wansukmung, ani swngmung. Jara kotor kotor tongnai, ta TPF, ex TPF songsino Madam Patal Kanya bo haino BJP ni sara Tripura ni wngwi Vice President, TPF o bono President tong thangmani, bono powerful khe tongmani, tak oro thangwi chup. Chini Tiprasa ni bagwi mungsa kok salai manliya. Hinkhe kwbangma no wngkha hai leader. Chini Jonojati Morcha o tongo ta kwbangma no MP, MLA, MDC. Borok hwnkhe tani bagwi chini Tiprasa ni kok sarakya. Sana nang ble chini Tiprasa ni kok. Tei se IPFT no haya, Tipra Motha no haya, amo hai salaini kaisa se sugo. Je norokni naharmung le bomo. Chwng to pura buchi tongha chini public rok. Chwng thangani bagwi chwng separate state nango, Tipraland haya khe ba Greater Tipraland. Omo kaisa si lama wng tongsi. Haya hwnkhe chwng tei buini tola o kwlwknai ha. Hwnkhe phaidi, ang last o besi video rok rwlailiya, omono koinai. Tak chini IPFT, Tipra Motha, jokhon to ek demand khe cholai tongo, hwnkhe Tipraland, Greater Tipraland ekoi no difference kwrwi. Hwnkhe oro chwng jotono jok ma rwnai. Hwnkhe IPFT ni leader rokno bo ang koinani musugo, tei Tipra Motha ni leader rokno bo koknai musugo. Norok ekoi demand siba, norok ek wnglaijabaidi. Tei Jonojati Morcha songno bo koinai. Chini Tiprasa ni bagwi tangnai hinkhe norok bo joto phaibaidi. Chair no hajagwi, position no hajagwi ta tongbaidi. Chini thinangni chini Tiprasa ni bagwi chwng separate state nango. Haini bagwi ang jotono koinai, jotono chini sara Tripura ni wngwi jara leader, Tipra Motha ni phano wngthung, IPFT ni phano wngthung, BJP ni wngwi Jonojati Morcha ni phano wngthung, jotono thansa wngbaidi. Thansa hwnkhe omo hi je omo Tipra Motha ni supporter hai ta buchilai. Ang Tiprasa khoroksa ang. Angbo hawani ladakno no naitugo. Tiprasa wngwi. Hwnkhe aswkno tini video log log lailiya. Jotono khulumbaikha. Jotono hambai.